Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг сургуулдар, бөгүн болза 2053 чылдың сентябрьның 3, Тываның күрүне эмчи университединиң бирги газификация кудумчузунда турар анаа анатомия кафедразының эгеки кичээли. Геофизическая кудумчузунда эвес. Ында патологическая анатомия кафедразы бар. Бо дээрге анаа анатомия кафедразы-дыр. Бөгүн сайгарар болза, сайгарар чүүлүвүс дээрге чарын, чарын сөөгү. Ооң аңгы-аңгы кезектерин өөренип көрээлиңер че. Чарын сөөгү бо үш азыглыг боор. Кырыкы азыг, адаккы азыг, кыдыккы азыг. Бо болза чарынны артындан көрген чуруу-дур. Бо болза чарынның мурнундан көрген чуруу. Кырыкы азыг, адаккы, кыдыккы азыг. Ол азыглардан аңгыда кыдыгларлыг боор чарын, үш кыдыглыг. Беттики кыдыг дээрге бо хендирбеже чоок беттинде турар кыдыг. Ындыкы кыдыг хендирбеден ырак турар кыдыг. Ооң соонда бо кырыкы кыдыг. Бо. Бо. Бо мурнундан ол. Оон аңгыда чарын болза кырларлыг боор. Даштыкы кыр. Бо. Ооң соонда ээги талазында кыры. Бо. Бо кыры-биле ээлерде чыдар чарын. Ол. Оон аңгыда чарын сүүрлүг болур. Бо барган сөөк сүүр-дүр бо. Холувус-биле тудар болзувусса, бо сүүр туттунуп тура боор. Кадыг сөөк ол. Оон сүүрден алыр болза, сүүр кырында ыйгыл бар. Бо. Оон сүүр адаанда турар ыйгыл бар. Бо. Анда аңгы-аңгы шыңганнар бар. Шыңганнарны өске шыңган кичээлинде сайгарар бис. Ооң соонда чарынның кырыкы кыдыында чарынның үзүү бар. Бо. Латин дылдан алыр болза, incisura scapulae. Бо. Бо мурнундан. Ооң соонда чарынның сүүрү барза-барза бегинче шилчий бээр. Бегин дээрге эң-не бедик турар эгинде, эгинниң сөөгү болуп турар бо. Өзүм. Өзүм сөөк болуп турар. Эң-не улуг. Бегинниң азыы турар бо. Адаккы азыы бо. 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 Ооң соонда бегинде бегинниң чүс кыры бар. Бо. Бегинниң чүс кыры ооруктуң чүзүнүң кыры-биле бегин оорук чүзүн тургузуп турар боор. Бо мында. Ол. Оон аңгыда, бегинден аңгыда хаайланчак өзүм бар. Бо. Processus coracoideus, латин дылдан алыр болза. Чүге ынча деп каан дээрге, каарган хаайынга дөмей боорга. Бо. Мында база бо. Оон аңгыда чарын моюннуг болур. Бо чарынның моюну бо болуп турар. Бо. Бо мында. Ооң соонда чарынның чүзүнүң ыйгылы бар. Бо ыйгыл. Мында болза өзүнүң бажының чүзүнүң кыры дээп турар. Өзүн бажы-биле мында эгинниң чүзүн тургузуп турар бо. Өзүн чүзү азы болза. Ол. Оон аңгыда чарын чүзүнүң ыйгылының адаанда мындыг чүве бар. Чүс адааның чоржаа бо. Tuberositas infraglenoidalis, латин дылдан алыр болза. Ол. Мында ханы аңгы-аңгы шыңганнар ылдыртынып чоруп турар. Чогум бо чарын сөөгүн төөгүзүн алыр болза, ханы 2000 чылдарның чарыны болуп турар ийин да. Ынчангаштың ханы мында бичии-ле бо хөөлени берген. Ынчангаш бо ханы анаа чурукка көрген соонда база бийдеңге Көрүп көрээлиңер че. Бо болуп турар чарын. Чарын чүзүнүң ыйгылы. Чүс адаанда, чүс адаанның чоржаа, сүүрү, үзүү, чарынның үзүү, хаайланчак өзүм. Сүүр кырында ыйгыл. Чарынның мойну, бо хаайланчак өзүм, бо бегин. Бегинниң чүс кыры. Моюн, мойну, ындыкы кыдыг, бетики кыдыг, сүүр, кырыкы азыг, кыдыкы азыг. Сүүр адаанда ыйгыл. Ол дээрге-ле бо даштыкы кыр база болуп турар. Ол. Чоогадып бээрге ол. Ол. Бегинниң чүс кыры. Ол адакы эги талазында кыр. Ол болуп тур. Ийе. Ынчап кээрге ол болуп турар. Чарын сөөгүнүң тургузуун өөренип көрдүвүс. Улуг-ла берге чүве чок.